footballer. Young footballer. Ex footballer. Tangphang borom gwnang Osim Debbarma bo haino logi tongo. Abo hai khe kwbangma chini tinini o narwai, tinini o pandani narwai okra song Sir Jagadish Debbarma, TTAADC ni chairman, tei borom gwnang Sir Suhel Debbarma, Sports and Games tei Youth Affairs ni barja manjak borok tini chibai rwlai tonglaio. Chibai rwbaimani yagulono tinini puila thwngmung Kaira Village Committee tei Khengra Village Committee ni thwngkwrwngrok tinini puila o thwngmungno borok thwnglainai. Tamnongni bo phainai, Koini phainai, Kilani phainai, joto joto phainai. Final wngkha hwnkhe, bo thwinai, prize money kotor tongnai. Ya, kotor tongnai. First prize, second prize, third prize, tei best goalkeeper tongnai, best defender tongnai, aborong bo, mane kaham prize no tongnai. Mane officially announce wngnai da, tophano. Tinini puila o ready tongnai aboni bagwi. Thwngmungno thwngnani bagwi. Cricket bo chengjaknai. Same, mane, cheng phaiman pore hwnkhe ko, football phaiman pore hwnkhe cricket chengjaknai. Aboni bagwi joto ready tongdi. Cricket abo se gana bo. Team phainai. Tamnongni bo phainai, Koini phainai, Kilani phainai, joto joto phainai. Final wngkha hwnkhe ko thwinai, prize money kotor tongnai. Ya, kotor tongnai. First prize, second prize, third prize, tei best goalkeeper tongnai, best defender tongnai, aborong bo, mane kaham prize no tongnai. Mane officially announce wngnai da, tophano. Tinini puila o ready tongnai aboni bagwi. Thwngmungno thwngnani bagwi. Cricket bo chengjaknai. Same, mane, cheng phaiman pore hwnkhe ko, football phaiman pore hwnkhe cricket chengjaknai. Aboni bagwi joto ready tongdi. Cricket abo se gana bo. Norok nugwi tongkha na? Ready, ready. Kairairok penalty kaisa mankha, hai phano goal rwi manliya. Kaisa belai kheno save. Songwi tlangwi thangkha. Bahai bono chwng sai manya kho. Saimano, kwbangma amchaio chini tabuk siklarok langma eba lama bwkhak phelaiwi kwbangma drugs rok bai kubuljak rok nugo chwng kami amchaio. Hingkhe obono kasunani bagwi chini youth rokno chwng thwngno khlao tubuwi thwngmungni bedego teisa thwngmungni haparo sojai tubunani bagwi chini siklarok kaisa initiative nakha. Aboni bagwi belaino khatungkha. Tei chini o Mandai o thwngno khlao tini kaisa football tournament chengna thangwi tongo. Tei ang bo khoroksa Sports and Youth Affairs ni baja manjagwi chini thwngmung hamjaknani bagwi bo kaisa bwskango kaisa samung eba thwngnairokno mwthangnani bagwi kaisa barja kotor tubui phai tongo. Omo hai kheno bwskango bo chwng TTAADC haphangni wngwi chwng thwngmungni kaisa bwkhak twlangna thangwi tongo. Joto sub zonal wise team khaiwi thwngnai, tei final o hwnkhe chwng TTAADC ni je thwngnokhla kotor khai thwngpainai, tei prize money tongnai. Aboni yagulo football puila chengmani yagulo cricket tongnai. Cricket bo haino hai sub zonal wise team phaiwi chwng final ni hwnkhe TTAADC ni thwngnokhla khai thwnglaipainai. Omo hai kheno chini khela hamjagwi tongnai chini joto youth rokno khela bai kwrwngwi tongnani bagwi o jorano swnamnani bagwi chwng joto youth rok sak thalaikha. Tei omo hai khe tongmung jodi chini thwngkwrwng rok thwngwi tongkha, practice khlai tongkha, chwngbo buini dophani hai, buini hani hai chwngbo salsa kuchuk level o thangwi thwngnani chwng sujuk ri mannai. Tamni hwnkhe chwng sai sports hamjaknai bangkugo. Tei chwng nugwi mano, professional train khlaijak ya phano, muchungmani bisingtwi kwbangma chwng player rok nugwi mano. Thangnai chini jorarogo chini bukhuk Lakshmita Reang, bo khoroksa chini Tiprajwk wngwi bumung kotor khlai phaikha, national level rogo thangwi thwngwi. Aboni bagwi chwng borok hai teibo kwrwng kwrwngno chwng chini kami amchaini sochai tubunani bagwi chwng thwng bedekni bo chwng belai saktharwi tongo. Tei bwskangni jorarogo TTAADC hapang wngwi thwngmungni bedego tamo tamo khlaijaknai abo chwng tabuk chaitoklai tongo chini thwngmung hamjaknairokno chwng kaham khe mwthangwi thwngmungni sepno rinani bagwi. Kha khlaio, tini omo hai khe chini youth rok, chini sikla rok khelano hamjagwi omo hai khe agok phaimani bagwi belai khakchango. Tei chwng omo hai khe kwrwng kwrwng joto amchaio chini youth rokno thwngmungni nokhlao chwng sochai tubukha hwnkhe salsa o drugs bai kubulwi tongmarokno chwng kasui mannai. Tei norok khoroksa tei khoroksani chubamani bisingtwi chwng salsa o jorano chwng naiwi mannai. Aboni bagwi chwng tini khela thwngnaino haino hai ang kha kaham yapharwi nongni thwngmungni bwkhak naina bagwi belai khatung. Kaisano, je somoyo prithibi achaikha, aphuruni simino prithibi sakao khela dula tongo. Khela dulao chini siklarokno concentrate khai tongma khai, kwbangma hamya uansukmani yakni borokno swkagwi kaham uansukmung jagao tubui mano. Chini EM Youth ADC ni borom gwnang Sohel jeta samani, bini lokho, bini uddesho obossoi no success wngnai. Chwng oro kuno political kok sanani phaiya. Ao Tripura hasteo tabuk nukjak tongo, kephek phekjaknai manwi kwbangma bising bising huijagwi phekjak manwi nawi chini siklarok muktwrwi thangwi tongo. Waisa sikla borok amtwi tabukni phekjakma manwi nakha khai bo tai o manwi naya khai tongmaya. Bini sara jibon spoil wngwi thango. Lekha pora bondo wngo. Bini poribar oshanti, kasakasi, bini kami, amtwi siklarokno kaham lamao tlangnani bagwi khela dula thwngmung ottonto joruri. Norok tabuk jotono siklarok nai tongna, Euro Cup tabuk chengwi tongo. Khela naikhe bwkha poriskar wngo, bwkhao uansukmani kaham phaio. Khela thwngmani porebo chini saisto, physical fitness jotono tongo, mind fresh tongnai ang kha khaio. Tini oroni mo tournament o 16ta team participant wngkha hwnwi khwnao, jara oro organize khainairok bongni bukhugo. Ang chobani kobongmung narwknai, halok kaham narwgwi, sak bai sak khelani rules, regulation, khelao, football khelao referee control khaio, football khelao linesman tongo, linesman referee no sahajyo khainai, cricket khelao umpire tongma hai, umpire khoroknwi tongmani porebo third umpire tongo. Obossoi no chini kami amchaini kisa misa kwrwng, referee khainai kwrwng, linesman khainai kwrwng, oro organizer ni kok khwnawi ang joto team rokno onurodh khainai, request khainai, songothon je je rules tongmani, regulation tongmani, abono norok kisa joto team ni bororok, joto ani khajani sikla thwngkwrwngrok, players rok, abono kisa aware khlaiwi, maniwi, naithok khaiwi, kuno rokom walai suklai wngyawi khelano naithok khe palai rwdi. Kha khaio, tei waisa chwng nokni bwskango final jokhon khela wngnai, final match, aphuru bo chwng phainai, khela nainai, tini bo ang nije bo srapsa achugwi tabuk bwskango line khaiwi Khemlai tei Kathiramni chini thwng kwrwngrok nokhalaijak. Kairai bai Khengra, borok thwng kwrwngrok nokhalaijak. Nokni thwngmung, nokni tactics, nokni phan, nokni joto kisu football o jaja nangmani. Tobe chwng bwkha bai kok ma sao, onek borok, chini borok joto jaga o no kwrwng, thik thik khe sujuk ma hakai. Kunu coach kwrwi, coaching center kwrwi, amtwi khe sak sak khela bachamani, abo jotesto nokni kwrwngni porichito. Norok kwrwng, abo phunugwi rwo. Ang aswk sawi.